Party people in the house, are you feeling hot? Say everybody all night and the party won't stop. We can dance to the beat, have a lot of fun. I can feel the body heat, everybody come on, say yeah, say oh, say come on, have some fun tonight. There's a party going on till the morning light. Feel the rhythm, feel the heat, feel the funky beat. Say come on together, let's party on. Palms on fire and I'm feeling strong. To all the party people say feeling hot. The tropical fans say feeling hot. Say hot, hot, hot. Come on, all the people in the house, let's dance now. Let brum bum bum bum, let brum bum bum bum. Ole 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 ole. Let brum bum bum bum, let brum bum bum bum. Feeling hot, hot, hot. Feeling hot, hot, hot. Move your feet, move your body, move your sexy hips. Look around, jump around, don't see your heartbeat. Move left, move right, everything's alright. My heart's on fire and I'm feeling strong. Say, all the party people, are you feeling hot? Say, come on, have some fun tonight. There's a party going on till the morning light. Feel the rhythm, feel the heat, feel the funky beat. Say, come on together and join the fun. My heart's on fire and I'm feeling strong. Say, all the party people, are you feeling hot? The tropical fan, are you feeling hot? Say, come on, are you feeling hot? Say, hey, say, ho, say, hey. Let brum bum bum bum, let brum bum bum bum. Ole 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 ole. Let brum bum bum bum, let brum bum bum bum. Feeling hot, hot, hot. Feeling hot, hot, hot. Well, I say to all the party people dancing here tonight, I say we jam off with some new reggae rap to the style of movie Sean. Watch it now for the little sun go down. Well, watch me now. The sun is down and the moon is up. Say, all the party people say feeling hot. So come on, have some fun tonight. Let's dance, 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 dance all night like. Say, wind it down, baby girl. Let me see your heart move it down. Say, jump up, get down. Say, come on. People in the party, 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 people in the party.
a mali e fa a kai oi o ke pes fo se fa mo ai oi a sia tio la telefone po e kala ngo ispoi oi e ala ngai loi kai au ke lingile e mamboy. Usi mai alau whaafafonga. Telefone mai Samoa ia so taitasi. Wa au mai amo oe ona o le langolango mai a le talofa voucher. O te whatalo whero tātu o tunu i leo ngātu tonu o le nei fo i wā yaso, o tātu o mafuta wā fo i le whaapoponga le ngāruenga, i au si mai alau whaafonga. O a walo fiso ta inga e whailo lau te lea i whina ngalo tangata, o fuafuanga pāti whaupu whai masui whaatutu, o se tasi o vaenga au tū matau o tele i tāpenanga, a o lumana i aise whai ngā palo ta tele a sea tunu, e pūlea wha te mokalasi ma muri tai i ala o le tūna whono. O tau tua fo i mau au nanga tau whaasara launga o lo pūlea le malo. O nisi o au wala o fiso o ta inga e tāua, mo le longo puia li iai o tangata uma, a o ta pena se whai ngā whidiwhidinga e to e sa iri aini ta i o le malo, ma le atunu, ma ua whaelo ai e le minsta o fiso o ta inga, ma whaametalanga wha teknolosi, i lunga o le leiti o le lua a pima le TV iwa, o leo wa iai le whingalo le malo tausi, e wha o ngā e pāti wha upu whai, ma sui tau wā, hia au nanga le malo. Lo ai ai le te iala o lo wha tontonu ai ngā ruenga le autu sitala, ma le au wha asara lau a Samoa. Le te tau ona maua le awa noa tutusa, o so se vaenga wha upu whai, ma sui wha tutu o se palota, e wha o ngā ai au wala o so ta inga, o lo i le vai ngā le malo. E leo ngō kia, po o ka o fia foi, le tu AP, mane TV iwa. E leise kulanga whapenga, o ka oko e kemi e o lea lama, o lo ka kala pēa wangoa. O ai lava le vaenga whai, o ai foi le sui ka wā, e fia whao ngā inga, le au nanga le tu AP, e whapea foi mane TV iwa. Lea lama e ka kala le, lea wangoa. Ia mau lea lama e so solo lama ia na fua e pe o ngā lima kai ka inga i foi ia le tako ana leo le tu ipi. O le foi ia le kuna fongo e pe foi o ngā whawai mai lewa tisira mai pepa lea. O le lama lo wha mangingo le mai ei. Ia ngisi foi o kuna fongo ngā whawai inga. I longa mai inga sfukon. Lo wha mangingo mai ei. Ia kulanga ia ma puipuinga mai inga e lima kai ngai ma fa nga solo ai au nga rena ale tu ipi ia fa pe foi mal ka ku TV 9 o longo winga la mo le sila fia ele ma manu foi o ku ia ele ko po sila fia foi pe o nga ia pe nga ka faila ia o fesa wa e solo e fa pe mai wa ka o fia ele maro ko avant moi mon tu epi ia fa pe foi ia le TV iwa mo fa sa longa angisi foi o van fa fai ma le pumong ia le o fai no
o le whakofalainga lea le whio tami kai ki palemia, ma le malo kausi. Kanga pēa lea mongo. Le tō wha mau usi osi pu mai oi o le minsta o le malo tausi, mo le mtanga ruenga o fiso ta inga, ma wha amatalanga wha teknolosi i sona finangalo i le leitio ma le TV, o lo pu lea le malo. O tausanga butona i pu lenga malo sa iai, sa mori mawina le no tia o ava noa uia au wala o wha asara launga, mo pāti wha upu whai masui tau wā. E ese mai ia i la tau o se pāti wha upu whai, o lo pu lea le malo. O nisi o no tanga na mafuai o na ave de wha masidonga mawalunga i di tausanga umawai. Se tangi na tua ia ai de malo i de sai se tio le tua ngai, e wha o ngā awala o wha asara launga le malo i de le tio ma le televise. O le wha unga le wha masidonga i de nafi naunga, na wha maoni ai sa iai le tapu o le malo, i lea vai tau sa noti ai, o na wha o ngā awala o wha asara launga le malo, e le teitai ma le pāti wha upu whai, o le SNDP. O le whaalawi roina o le vanga wha upu whai fau, o le Samoa o poto poto, o le Samoa Uniting Party, i se vai aso e le ima mau atu, sa whaasara lau e le tio ma le TV e le malo, whapea au wala o viso o ta inga tele vavave, o lo i le vainga ma le pūlenga, a le mtanga aluenga le palemia ma le kapineta. O le talo le tupe tasi tesi ma le lua piriona ta la, le ana te ena le pale mene ma mafuai na whaata apele fono au whaitu la fono. Ma ta pena i nei le isi whai ngā palo tā au Samoa. Sa au fia i nisi o fuafua ngata tupe, mo le si tio le pensione a tangata mātutua, i le tolu se lau tā la i le masina. Ai se lau lima se furu tā la mō tangata, e iai a fiangatu mau. Sa au fia i ma le fuafua ngau se vai ngā tupe siria le fitu se furu afe tā la, mo tau i o tangata tā alo e manu malo i pine euro, pine siliva, ma pine apa me mea. Mo wa whaalia le minstao tā alonga malanga oa mo le fia o tangata, le fionga lau mati a manu wrinkle per cell. O se vai ngā tupe na fuafua mo tau i o pine e manu malo ai, tangata tā alo o le tātu utinu, mai tā alonga la iti le Pasifika, leo le awhaia i palau i le whaai unga o le masina nei, whapea isi tā alonga whaavao malo o lo whaatulanga, mo le isi se fururua masina o lumanai, e fuafua le tausanga whaale tupe lua o lua lima, i le lua o lua ono, le epe o na iei le taro le tupe na tapena e le malo. O le tasi leo whautuanga na tu ina atu e le whaalaptonga o tā alonga Samoa, le Sasnog i le malo. Le ana talia ma whaatulanga i loa le vai ngā tupe mo taui, o tangata tā alo lea ua le maua, o na ua te ena le pāle mene le tala autua le tupe muri, a le paia inga wha pāle mene se furu fitu, le ua wha amuta e le imaea le lima tausanga. I le wha mautu wa itu a sivi o ngā ruenga mta ngā ruenga o leo leo, whare pui pui ma le toi fua ta ina, a wale tautua ina o le tātou motu tele i sala whai. O leo watalia e le malo au se talia se mori manao na mamori i ai e le mta ngā ruenga, e ala le tātou malo e fia fausia se no fuanga i tu a sivi lava, e whaatino ai au nanga fesoa soania leo leo. Whaapitoa i ni soli tū la fono, mani whaalawe lawe tū la i mai, i ngā tei whale o le tātou moto savai. O le taria i e lea malo o le fausio se no fuanga mo ia ngā ruenga fesoa soania leo leo, ua amata whaatino ai ma ngā ruenga, ina ua mai ala sauninga na suai na aile ele, ma whaapa ia le no fuanga o le a fausi ai se whale, e a vea ma no fuanga au tua ia ngā ruenga fesoa soani. Wa whailoa le minstao leo leo whare pui pui ma le toi fuataina, le fio ngā whawalo Harry Jeffrey Schuster lea sauninga. O lea no fuanga, o le a iei ma potu e ma whai ona wha mautu waitanga te toa vanu. Se no fuanga e whai ai ngā ruenga, o se umukuka, waenga e wha mautu i ai wa afia leo leo, pa le no fuanga e tutu waita vale a malu o le malo, o le a ngāduru e ai. O mamori ai le whaafitai e le minstao le sui o le malo Australia e lo tātu utano ono o le talia ino le manaonga o leo leo na wha awalatu, i le sui o le fitafita o le pui ngā Australia, sanga lua i Samoa e le tausanga lua o lua tolu, o ia leo Lieutenant Commander Jared Williams. E uina uti le whaasoa le malo tausi ona ua te ena le fuafuanga tau tupe, le ena tu ina atu i le fono a le pāle mene talu nei. Ai ua mawhai lawa na whaasoa atu se vai ngā tupe, e tu sa marse lau ono se furuvaru afe tā la mo le tapena ina, o le au tā alo a Samoa, mo tā longa la iti le Pasifika le awhai i Palau, i le whaai unga o le masina nei.
O le minstao ta longa malanga o mo le fifio tangata. Fa per komisina mawalunga o le malo Australia o malo vala ulia ia. I le sauninga na fa lawi do alo iai. Le au ta alo e limas fulfitu e au fiei fa ia onga. Ma tai o le tatu wangu. Fa lia le Palestine o ta longa le atunu u le fionga tu au Pepe Jerry Warwick. O le ave atoa le malo simba le tau mawhai. Sa idi ei ni pine mo le tampo inga le atunu. Ai ola na lu i le au ia maua ni pine se fast fulu iwa. I le sifurulua o ta longa mo ta longa la ite le Pasifika i Palau. E na le iwa ta longa le atau sini o ai Samoa. E au fiei ta longa a Feleti si ua mea mamafa. Ta longa volipolo le matafanga. O le alo waa, fana au le archery. Ta longa o le basketball i au ali matamai tai. Ta longa o le au, ta longa o le pii. Ma le ta longa o le triathlon. O lo whanga solo nei le atunu o Papua New Guinea se ta milusanga o le ta longa kirikiti. O lo tausini o ai le au kirikiti a tamai tai Samoa. O le ta milusanga o wha ingoa ina o le tīlua sfuru. O lo tausini o ai au Australia, Papua New Guinea ma Vanuatu. Ma o se ava noa taua lea mo Samoa. E toe wherua i ai maia au malo losi. O lo tūlanga whāsuru lima le rangi le au tamai tai le atunu i le kirikiti wha Peretania. Aena sao wha i le tūlanga sfuru ono. A o le pepesi ai le wha mai COVID sfuru maleiva. Talai o le nei aso, soi wha. Aloha, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Are a primitive race. Le watu la mai le tatu taimi le wati le nei fuvanga la fiafi wa se fuluma le tolu minute wa te aile tu la fitu. Mawhai o na whafonga le tatu wa te ruu se whapoponga le tatu por kalame. Ea ma le toi whaasalalawina o tatu tala mai Samoa pe o na whafonga mai e le tau le valu le tai au. Le ngata whaelo le tu la se fuluma le lua i la wauli. Ea au le taimi mulmul mo oe pe o ne whafonga mai ai. Ile nei fuvaenga ole a fiafi. Ole tautua whai pea ma le tautua. Matavela le tofa o tanga vaia tipi o tanga vaia ia o le sui o Radio Samoa o whapena o na ngalue matautua mai le tātou tenuu ia i le tuufa tasia ma le whafonga ino o tātou tala o melo tupu i lau whanua o le tātou tenuu mai la vaile aso ngafua si ia pa iona so wharai vaengalana ia pe o na e whafonga mai le ni vaenga ole a fiafi mo le teimi muli no winga tal valu le aso a tai au pe tātou bau le seola ma se malosi mai le atua o le amawhai ona te maue se isi ona whapaponga ia o le te whaasalawina o a tātou tala mai Samoa pe a tale valu i le tai au a tai au o whalofatu ma whaatalofantu le tautua a le Radio Samoa se furulima i vatolu a mo i le whaafonga ta pua i le tātou a tiru i le o ngā te tono le neiva iaso malo le soifua manuia malofo i le ngā lulue o whaisi malulu le tala o le taumo tātou ia lo winga ia e whapena lava ia ona wha manatu mo tātou ia le tu le soifua maloloina ia maise lava fo le tūlanga o le fulu ia o le kafe o le isu ia o le kale ia matulanga whapena e haafi ai tātou i teimi malulu ia ono tūlanga o le tau o le tau o tinu o tau masani ei lava se i vanga na i mātou o lo tau wha masani ia i le tau malulu o le tau atinu nei Patalo fai nei tamama nei tina matutua malole so i fomuia tu asina sino le tanto atu ia o folofatu le tanto por clame. Le ngata foi le fa fonga tapua ia au auna to tofia le tua i so se fata fai tulanga ia tau swina ili puvai leola ono le tua malona finngalo fatano fantu le tanto por clame. Ia fatalo fatu fo i patele ma patele tamai te samo nike malole so i fomuia ia ila o tō fwoi mata whaioi o whapinao na tātou wope ai i le nei atunu ma so se atunu lava fwoi ia pe ona aua tu iai ma whafonga mai ai i le tautua le Radio Samoa se furulima i vatolu a mo
Whaatalofa atu ia fionga i kopo mo lantu suswane missionary lantu whalitua whapetoa le whaatalofa ia i au na whaiwhi au tala ia maise nai missionary o le tātua tinu o sala lau i so o se atu nu o le neila lolangi wala wa fo i le vala awina pe o na iai o tau ia i le nei fo i soi fuanga o le wa tātua iai me le whamarui atu le tua mo o tau ia ma pui pui ma la viai o tau ia awanga le lei o le tua a o tau iai na fo i atu nu ia i fe au mangaluenga. A ole i tala mea whasalo le tātou proklame na i tātou musika mo le manawa ngaluenga se i tātou sawana wali atu. Se tūlanga o le tala o le tau mo tātou mkwa i maa aki ar kūlanga o le malu rūso o le si kangaka. Wa kere le fia kūlunga e adu whengaluenga wakare ke awa makua i maru rū whasalo a kole la lolangi ngai. Ole melea, ia ono sa i mailo fia moe malo maa lili. Tautua nā mā tātou ia se kila walam ile nei fo ia fiafi le so na nei taiao ia se iho atu le weekend tala tamo tātou le nei fo vanga le fiafi fatalo lau tala nei le tamo le so mele aso ataiao mo au kilani nei wigo le tamo le so e au o le nei aso e iai nei timo to ulu mai ono mamafa mai timunga i le awa uli e angi mai savili mai matu fasolo ina angi malie mai sifo i le nei aso vevela fa mawina mo le so e luas fulua tikeri ma le malulu e se fulu fati keri le angoto i fule lai le afiafiana nei i le ono minute te ai le tu lai ono. Mo le aso atai au, o le ale lei mai wingo le tau se i vanga na ai na iau e ufitia le langi i le tai au. E angi mai savili mai sifo fa asolo inangi mai saute. Vevela fa mawina mo le aso atai au e luas fulu tikeri ma le malu luas fulu tasi tikeri. O le aso ele lai le toi luas fulu minute i le tu lai fitu, ma o le angoto i fo i le fa minute te ai le tu lai ono i le afiafia tai au. Lau tala nau le tau mo le soma le aso atai au. E ale na o le tala na o le tau mo tātou le nei fwoi vanga la fiafi ma le tau tua le radio Samoa sa fululima iwa tolu amom ia whangasolo ia fufuanga le ngata fwoi lea ia o le teimi e whapena ona e usu i te whaingaluenga ia ma le teimi te mana vai ia wofo le keimi e ke aru le pongisa ia e ke sau o la lava pongisa ia matulanga le tala na o le tau session of apaponga i le aso a tai au pe atatu au lia i le ola ma le malosi mai le tua ia e taita ia tu ielo tu sui fuole ngata fo leo se mato wola i le talo le tau mo tātou i le aso a tai au whangasolo tu whangone vai aso. E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai e a fua ilo na sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa mana tua foi e tāo fitau muli le atunu. O le waa ua mafa tautai. O le upo e maua i whaangatai a Samoa. O le tele o waa e taualo e tautai e sili atu ma le tasi pe lua pe to tele tautai. E tasi lava le taua o le tautai se malanga po se whangotanga a oisi. Ia e taua o le autawalo, peitai. O nei autawalo o isi foi tautai mata pala pala. O inae maua mai le upu, anto a tele ni tautai i lunga o se alofanga o na whaapelea ua mamafa pe mafa tautai le waa. O lono winga a whaale tonu se finangalo le tautai o lo taita ia le malanga. O na tuulalo le iai o fautuanga mai isi tautai o loo ilunga o le waa. O upo e winga i se mea ua tāpena leima mautu. E mai tawantu o lea tāpena le tātou au kilikiti le tāmilusanga. Ia ale ai foi se mea e popole ai le tāpua inga ia ma le tātou nuu. O le nā ua mafa tautai loutou le tātou au. Lau sunga il presidente ma le kapiteni na e to tele o tou ua masani li tālonga. Ngā lulu e whaatasi i tau te mālolosi ai. Ia a whai foi o se tofinga mo le ngā lue ngā le tua. Ia ona whapea foi lea. Ia
O lea ua mae a lou whaaunga patele. Tau tua nā ma oil to finga ma le ngā luenga le atua. Valu tau sanga nei na e a ongai, e talitonu lu tātu a inga mau mātua. O le vaa ua mafa tau tai lau tangata. Ia manuia lau tufinga. Ma ia e manatua le meni e tasi. E sā o na whaia se to lua patele. Manuia leo whasonga Samoa le ne yaso. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Amo. Nai whawhiwhianga su whiwhloi mo tātou mai le kolisi mawalunga awai maunga. Tawalunga toile tautua se uso ia asiava ato ni atu pea mari tātou por kalambele na ia o le vau filifili po o nai ala ngā upu wha samomoni ia pe o na yeile nei fuiwanga le fiafi mau wha samomoni o le nā por kalame mawhai o nei wha whonga mai le asonga fua se ia pa ia o na aso whareilo vai aso teitasi. Ya, fatalo fa mo folo fatu pita eneliko manorosi fu manuia sua. Le mafuta mai pua tuua lo fatu fa tele fata simai. Tano itala le atawa so fu manuia le ngata fo ilea. Sameli lauvi fatalo fatu. Sina leo pa anga masani lungo le tanto por klame le mafuta mai lungo le tanto YouTube channel. Fatalo fatu ia mo oi fa tele fata simai. Ile nei fu vango le fiafi male tautua ale Radio Samoa se furulima Ivan Tolu amo. Ina ua lua sifuru lima minute ua te alitula fitu. Ile mana vai o ngaluenga whai le mula usai lunga la wala fes vai ngalo e maumali tanto por kalame fatalo fatu. Oh
Me moli nai a povi maula ua emo mai fa anoa Ola uma atai mane ua avea fo se fai koloa Le matami e uangi ua lola ua pea ua me sami ua pa ule fetu le la satu i le mai lua mai o matami ai fo i le lau atu i le au le sami ma e lani o la pele la uma amora fo lau atu i le taita fola e si a uluku e si le la lelei e se fo i ana tifi ma i o na pone O nei whawhiwhianga mō tātou i le nei whoi vāenga le whiawhi malulu. Patalo whātu tina ngauang malo soi whomruia, Frida Creighton na langa aia le mafuta mai, talo whātu Frida o amele nei a whiawhi, ia i le malulu o le taua ni usila pe o nei ai. Ia la nei whai tau sanga, whai sima aki whaale ko ngung o le kau o le mā koua kungu le ia ngiso le o i o le koua kungu, o whai si malulu o le tūlanga le tau, no winga, ia, vai lava fo ilo soi fua maloloina ma fa mafana lo tino nai tama ma nai tina matutua o nai whanau ia mai se fo i oi mai se lava tātou lo whai ngā ruenga ia lei atu le tua mo o tau ia ma maua pele manosi awa ia fufuanga ma whai amga ruenga pe o le masani ai tatana la ulaina mo le whamanianga le aso whanau mo le aso soi fua tolu fitu tansilima iwa tolu le ngata fo le mwhai whase mai lungo le tātou Emeli ia ole on air at Radio Samoa.co.nz maua mai fo ilungo le tātou Facebook page mo le tātou YouTube channel ia le tūlanga pe ona i le whamanianga le aso whanau mo tātou i le nei fo ia fiafi sa meli lau vi whataro whatu manoto i whamanuia whatel whatasimai whataro whatu fo ia Frida ia le maua mai le tātou por klabe whamanianga le aso whanau mo le aso soifua i le aso se furuma le vanu le nei o Iuni lua o lua lima ma le tātou leina ua tatala mo oile nei fo ia fiafi Pantalo fatu peti mani yeti le mafuta mai peti mani leti ma lolo soi fu manuia i lunga le tanto YouTube channel ya ma le tanto we vai vanga besi le tanto por klame pe ona yele ne ya fia lona a solulu tanto familianga la so fanau lo tatala le laina tolu fitu tasilima i vatolu a se atu mo le tanto familianga le we lunga le tanto i meli ile nei fo ia fia familianga le so fanau familianga mo le so soifua o le tamaita i lea ia ngaui e leo ranui po o tufui opa. Whawhetai lea lofa malanga le leo le tua wa e aulia mai ai, le fast furuma le lua tausanga le matua o lo wola. Tatalo pea ia maua le ola ma le malosi manisi tausanga se tele, mo lo wola awa o le atua lava na te foa i mea uma. Manuia tele lo waso a lofa atu lo ainga atoa i New Zealand mo le atoanga lo waso soifua i le neia fiafi. Talofa? Talofa sau. Yeah. Soifua manuia? Yeah. Walu faanga le aso le suvalu nei o Iuni. Wa ato ia ile to furuma le limo tau sango sia tamala ia Australia. Sune masawanga. E una matele o mafuta nei. Alo no foi ia Melbourne. Ia lo fale atua pui ate ia mato vala i foi nei vai tau sanga. Pui ngaluenga e me se foi tonu me oferealua ia ele tele afita o lo tupulatu no e olo faanga na vatu sinale oli fatai lava sa umolava noa ia manuel po alo fatu tina manuia fo le nei afia fifa so foia ala je tanto meli lewa tonu mai semnensia li le tatu afia fi mo familianga la so fanau familianga le so soifu le matou tama ya le au kalolo ese
Mi ia le lofa maranga le lei o le tua, ua e au lia le fitu sifuluono o tausanga. Ia maua pea le ola ma le malosi a walo feanga iei matiu te ilo ainga, nuu ma le kalesia. Alofa anga mai lau whanau wha pele tina ia wha lili, ai wha silisili ai o Grand Turan ia Trevor, Tanisha, Savannah, Matau, Ameya, Grace, and Leroy, anga le lei Carl, Pauli, happy birthday, maruia tele, le aso soifua ile nei fuivanga ole afiafi. Laisi aso whanau lau tanu mai talofa? Talofa sau. Soifua maruia tina sa no mai? Ia, aftai tele lava mole avanoa. Ia o alofa angam whaamanuianga ole. Tamai a le au, kalolo, i le alala whanga leo sa musu. O so se alala whanga. Ia whaamanuia tele lava le atua lo as whanau le au. Ia alofa nge le atua sa whapaponi si aso tele o lo soifua o wale au au nanga. Tau tuai nuu e ka le sia e mai se le ainga. O lo whaanga e le mawai mo oe mo le atua ato nina mal whanau. Whaftai tele lawa sau manuia lau ngā nuenga nei po. E le i kai kai le au. E le i kai kai alap kam. Nai mau ale mano si alap kam. Ai ala. Alo whātu sau. Alo whātu whaftai le wala mai manuia le fiafi whaasoi foia. Talofa, malanga le talofa. Talofa. Sau no mai. Ole si oli ngā hili aku. Ia o au yo anti oli. Lo vili aku sau le spanga o te Queensland Australia. Ia le lei anti oli, sau no mai. Ia whaatai la ko play o le aso a kua ingelonga luku lima luku ongo. E a luku lima. Ia wai o lai o a mlongi ngā ma o kupapinge. Malonga uto. Ia a kinese happy birthday from Nena oli. E kai kaule maule sau ilo wa spanga. Ole Mareko su 5 with 120 Malesam salamo silaupa pa po iba su 5 pata otro pove 14 u po 5 ole man era ese tengo ya pusiai mai pa kau mai ma po faule wingo wat pa ole tu pa ile tu ole ma mai ka tanga po po ku pa ko ma ko pete ko o maro ngamo to ya di ele tu kilesa hopiu o le nenga vile kwai lo spanga e fa mangiele tu le ya o le man ya mai pa tena bu tu ka se melenia nga ra spanga mo ke a le fa mangia lo spanga kene lo pa kulo tita nga lita ma amanga pa mai tslema lo tum kuanga jos ya di ele tu kilese so fatu nga mo to uma from Nena oli ia papai tele sa mula mano papai oli manuia tele ne vanga la fiafi papai tele la alo fatu fa tele fata simai alo fatu ia ona ia tatu famlianga na las fana mula soifua lo tanu mai tau le ne fu vanga la fiafi ia male tutua radio Samoa se fulima iva tolu amo ia male tautua ile nei a fiafi mai la to uma lava ua aulia mai o lantu waso fanau maso soifua le nei a fiafi mai lu pulenga malau fingalwenga radio Samoa fululima i batolu amo manuia tele o tu waso soifua maso fanau ia matoi fa popo ile tu le ola male malosi a wafe amngalwenga pe ona masani ai happy birthday ya le au manuia tele lo waso soifua ile so le sau malu a olela kuongoto atu itasilava lo ufa amboe mboe oe le lalo langi ombo onga e wana oe yo uma faufaunga au lava lo pa amboe moe oe e mo mia oe
mau O oe mo a u O a u mo oe Tasile tino Tasile loto e Au lava lo u Fa moe moe O oe E mo o mia oe O lo utai ao manino E mo o mia oe E a vai vai lo utino O oe o lo umano si anga A o mai o asoleanga Au lava lo u fa moe moe O oe E mo o mia oe O lo utai ao manino E mo o mia oe E a vai vai lo utino O oe o lo umano si anga A o mai o asoleanga Au lava lo u fa moe moe O oe Au lava lo u fa moe moe O oe Wa ye nele la lao le Bluebird Lumber and Hardware I Mangile a wa fa molo ainga I Samoa e mawhaiona whai umai oka o loa faufale pusa aisa o ngā umu TV moenga se tino forma le telo o loa ese o fa umai mawhaiona tutongi le tātou ofisa I Mangile ai piki I whale o loa o le Bluebird I a pia vai tele po sa le longa walau loa le olua tasi 5 tolu fafa olua tasi 5 tolu fafa pe I meli le info@tlmarketing.co.nz Moni si whantalanga. Avia maua sosa Omega ka Ianga loi moa Omega ka Tagale tau mofie Omega ka Fili mai loi le Omega ka Omega Cars, lua selau Cavendish Drive I Manukau. Pole telefoni o iwa lua fitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega ka Umalole keisi le Omega ka Laua tula male tātou teimi le wati le nei fuivanga le fiafi male tautua le Radio Samoa se furulima iwa tolu amo ua se furu male wha minute le tutoe o na tālo leo le tū la e valu.
Ia, whaatalo whantu le tātou porkalame ia peti mani leti ma lorsi fumaruia lunga le tātou YouTube channel. Whaatalo whatu fo i ma whaafeilua i a Queenie Savelio. Le mafuta mai Queensland i Ausetalia, so fumaruia Queenie. Ata lili whaleao ngā, so fumaruia ata lili ma lorsi fumaruia whaatalo whatu lunga o le tātou porkalame, mafuta mai lunga le tātou YouTube channel. Alo whatua ata lili. Amelia Mikaele pa anga masani o le tātou porkalame whaatalo whatu Amelia. Ia, whamoe fo i sa manuia whi amngaluenga o le nei aso marulu. Aso le atu i lau, whaatalo whatu malo le soi fumaruia whaataile whaatasi mai. Le ngata fo lea meki la tulipe. Le mafuta mai taniren i lungo le tātou YouTube channel so le makau kia le mele mafuta mai e meki. O le makua marulu whaasoro ako. A meki sawa. Ia tasi le mea ua whapena lava ona masani meki le tau o le tātou atinu. Ia uso ia le ni uso. Alo watu prada, fe ese kula ro langi wa yeka ua. Alo watu prada whaaftaile whaatasi mai. Lenny Robert Alois ia whaaftaile whaatasi mai. Ile nei a thiafi male tautua. Radio Samoa se furulima iwa tolu a momo le tātou porkalame pe ona iai. A ole tai del valu ina ia whaasilisilanga whalawa i tele ia le utenu mai le tātou porkalame whaangaselo ia le tātou tautua. Ia whailo foi ma whaailoa ia nai a tātou whaasilisilanga a meise nuu malalwhanga whanapotpotonga ia pe ona amai a lātou whaasilisilanga mō tātou le nei foi a fiafi. Ona ia tātou whaasilsilanga le utenu mai o le tusi o le wawhilifili ma le songa. Awani ngalo sauro mingo le tusi o le songa whaatase i ma le lolo mingo le wawhilifili. E mawai whaarupenga o Samoa i sisifo tutuila mamanua o nisio tāla tu o Samoa o ngā upo le matawhai o le matai i le whaingo le whaalavlave. E pei o le whaapoiponga o le maliu o le osio singo a inga, whesila whainga o paolo si i whaaloalo, whaalangingo e kalesia maritele o le ngangana whaaloalo, e fitu se furu tā la le tau. Na lo ofisa lava le Radio Samoa i le tolu pātolu ono Hopewell Avenue i Manukau, e mauai, mo nisi whaamatalanga wala au le lua no lua tasilima i vatolu, lua no lua tasilima i vatolu, ia pe tanga iane i le Shop Radio Samoa, dao ko daren se te whai mai eisau oka, ia moa tātou tusi nā pe amana o mia, i le nei fui vai aso. I tū ma lo whaleata wha, mo e uma lango lango, a inga whas ma lo tātou sui whaipule, tō whai ngō matua ale vena, ale, e fia maua so fina ngalo, a e tātou wha soa i le a fiafio le aso fraile nei, i le hola e whaka sa manreua, lima se fulu malitasi teliko roi i manreua lava, a fio ai le toia ina, Reverend Auda Talia Tapaleao, aso fraile nei luas fulu yuni, lua o lua lima i le tau le ono i le a fiafi, a fifio mai tātou wha soa sainia, o e umalangolongoina, a inga fast ma le sui whaipule ale vena ale, ma la au le telefoni o le olua tasi o valulua, valu tasi lima fitu wha, olua tasi o valulua, valu lima tasi fitu wha mo nisi vaenga, e te fia malamlama tili ai. Suli te vanga leo, ma fale loa, o se tasi o fwai tau masania le atunuu, o le tangata molona tupuanga, o le tangata foi molona wha sinomanga, o le nei wha silanga e wha tatau tonu lava, ia i lātou nā tutupu ma soifua mai, ia te vanga leo ma whaleloa. O lalo ma lava ma sāfua i savai, o lea ua e se manatu i nisi tino i mātutu o le tātou ainga i Aotearoa pe le i alanga tatau ea, ona wha maupopo le tātou ainga, ona ua tupu maola le ainga, o lea e talo atuai le paia ma le mamalu o wha le tamauma, o le awhaia le tātou whilo inga i le aso whareile nei, aso lua se fulo yuni, aso malo lo le matariki, e le itu la se fulo maritasi le tai au whaia le hall, St. Paul's, Meto Tisi Otara, mana tua mailau te itai awa se wha malo stino, mo le aso, ma lo u whalo alo tele lava, se inia le tō whāti nifu, tō filau, a fili ala imoana, Ferretti, ma vae lue te vanga, le tātou whaasila silanga lena. Le te tātou whaasila silanga i tū malo si umu,
O te le toe tū la talata I le lave lave o le vao sao Samoa mai le mata whanua o saua se ia pa ia le la ngoto le ala taua. A o pa ia fo I Samoa whaapea le tala le lei o le a fata lei maunga wao. Whaapitoa le nei wala au, moalo ma whanau, o paolo fo I mangafa e malu ai le nei nu o si umui ni usila nei. Pe ona tasi le tō whamale uta, ono o le wha moe na talo sanga mai ai le Ekalesia Katoliko I si umu, mo sina fesoa swani I le hora le aulotu, o lo iai sina ai tan lafu o totoe fia wha mamaina. Ua ioi na ie le fono, o le aso se furuma le fitu o mei, lua orwa lima, o le a whaia la tātou po siva, I le aso to na I whai ua yuni, lua valua yuni, lua orwa lima, ai o le a to e talano ina e wha mautu me uma, I le aso lua sfuruma le taso yuni, lua orwa lima, I le lawa tu uu, tu la pou le I tu la tolu I le a fiafi, o le to e talava, e maule le iai, ia tu lou, wha moe o le a tātou whenua I le na aso, tua tusi o le fono se furuma le lima Imri Ave I Mangele. Whaafetai lava sainia e to whaiono, tupuola lafi tula, to whaiono Samuelu Tanuvasa, pua tolo pelenato to whaiono, suao sio whaalongo to uu tala epa tula pou olo, mole I tu malo. Walau le telefonio le olua fitu lua noiva, fitu wha luono, Olua fitu luono iwa fitu wha luono mo nisi vaenga e te fia malamalama atili ai. A inga sasa wa inaya pe se fia manaia. E wha sila sila atu ma le wha loalu I suli umo le ainga sasa wa inaya pe se fia manaia. Le lua a inga whialo whani I sa tu ia tua savai. Mo suli umo lo au mau I so se tafa o te ronei. O le tātou whodo tanga o le a whaia I le aso to na inei. Lua se furu maletasi ma sine ono lua olua lima, ili no whanga Mount Albert Senior Hall, tolu pi Waiwere Ave I Mana Albert, ile tolu ile a fiafi mai. E le leilo awai mai tātou fōru tanga te sila fiai fuafuanga, o loo tala noina. Whamoi moi le lofo le tua tātou whilo I eile nā so a tōwhaina, whawhitai o le taitai whono, mane lau lau o lo sainia, le tātou wha sila silanga lena. Paula nani e tātou whasit silanga le maua I le nefo ia fiafi ma le tātou tautua pe one iai ia le nei ia fiafi ma le tātou porkalame ia one ngalo ia to e ini sivaenga te fia malamalama atili ai ia ona e walau mai le tātou leina o le luono lua tasi lima I watolu luono lua tasi lima I watolu ia matulanga pe one iai ia le tātou tautua a le radio Samoa so sani mo le tātou atinu e ala lea ia ina ia tātou whaasil silang o ala wafo ina I vaenga e te fia sila fia me whaune e wala mai ia ma tala noa I le tātou au whengaluenga ia o na maua I leo vaenga le nā molo sila fia Ia, lewa tanu mali tātou teimi le wati le 5 minute o na tā leo le itu la valu, 5 minute o na tā leo le itu la valu, ia mali tātou porkalame pe o nei, wha malulu watu, o le ale tau nuu le tātou porkalame male sunga le li malu le malo, wa vili ngei mai a, wha mo le fō mai, iwe, le fō mai ia sunga I le isa kingi, ia, pawangaru kala, ka kele ilo wha, ka kele ilo po oile alu I le whale mai, kasi ala umake, Orga ko polis wangungu. Walu le polis e mengyanga fala au pingi ki foi. Wangase ngase le kako leo leo. Wale fatanu ina le tanta por kalame oe male tu la fono. Sina musika le nei afiafi. Awane tu ufawa e faya na fainga mafa asaloto. Sole unga leo to savali leti apolo e fili uleta ya yo sona lunga agukulu kulu mai le fama walunga
Whafifianga mele so ya kalifa komiti le nei foi vanga la fiafi fatalo fatu prada fatalo fata simile tanto por kalambe le nei fiafi nei fenelevi mai lungo le tanto YouTube channel le ngata foi le fatalo fatu ya tia amate fa so le mafuta mai fatalo fatu fo ya new light titi Angie ngawa le mafuta mai so ifumruia Amelia Mikaele ya le ngata foi le aso le antuilau alors si fumruia le nei foi vanga la fiafi Safia pale, ya fusia oele uo. Watele samata usanga ota gala gala. Awofoli wa etu maupea, iyo umaimata. Watele samata
Samoa. O le sia fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima iwa tolu a mo. Se kia Radio Samoa. Le Little Feet Childcare. Tatala i le aso ngafua, a nga i le aso whareile, mai le fitu i le tae au, a nga i le ono i le afiafi. Maua le avanoa o le pepe whato a whanau, a nga i le 5 tausanga e a onga ai. E lua se fulu i tūla, e a onga i le tamaititi 3 tausanga a nga i lunga, e a unoa ma se totongi. E mawhai o na piki lo walo i le tae au, matoi mo moli i le fale i le afiafi. Maua fua le lunch i aso uma. Talia wins quotes. Whasota i loa la walo i le Little Feet Childcare, Luas Fuluono, Yates Road, Mangere East. Telefoni o iwa, 255 55 luaono. O iwa, 255 55 luaono. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o umanaonga, i o loa e whaatotonga ailo mauta, ini tau le lei, toi anangata, e mawai moenga ngā o si tutona New Zealand, wha apea se tino fōa o le potumalo lo, laulau aimano fōa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni fe aveai, maisi. A whiu ane loa i le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo fituiva Great North Road i Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni o valu se lau, lua 5 o valu se lau, lua 5 Tasi lima iwa tu. Amo. Fatalo fatu se Khalifa male marmea alieta komiti malor se fumanuia fatel fata sima yuso fili leituala malor se fumanuia le mafuta mai Brisbane au se Italia lo fatu mo oto aso le tuilau malor se fumanuia ya lenga te fo le fatalo fatu le to fine ya analosa mo ultimotel ya fatel fata sima ya analosa fa mo mo manuia o masio ai nga se uso ya dansa musika ia alofatu mo o lua whaafteile whaatasi mai le nei a fiafi lave na nai o ringei ka maikiki e makaukia eoe le malolo ai masi pe o nei ai alofatu lave whaafteile whaatasi mai laina tuile ali whano malo alofatu whaafteile whaatasi mai laina ina ua fitu minute wa te aleitu la varu tanto whaafonga ia e musika sufi flora nei a fiafi mai le dance musika Matani o molio alofa atatua alofatua ifungala oise matani o molio alofa Tatua, walofatua, fungalau Oise matani, e momoli, no alofa Atatua, walofatua, fungalau Oise matani, momoli, no alofa
fue. Masiona ule malue lue. Peo se toea ina e fusiwa aile kalewe. Anai ona matai tumu ilango aile fue fue. Hey, se maumanga e tuto ile fue. Masiona ule malue lue. Peo se toea ina e fusiwa aile kalewe. Manai ona matai tumu ilango aile fue fue. Tenga luka june. Nalu nalu fatifati. Te foi te waka. Te foi te waka. Te foi te waka take. Te kinua. Tenga luka june. Nalu nalu fatifati. Te foi te waka. Te foi te waka. Te foi te waka take. Te kinua. Oi oi tanga oi oi. Fuki mai fuki tanga fuki fuki. Te foi te waka take. Te kinua. Oi oi tanga oi oi. Ali fuki fuki tanga fuki fuki. Te foi te waka take. Te kinua. Ai ala nā si whonga mātango whiere nā se uso i anten male mana mea ia Ivona. Ia mana ia tātou whawhiwhianga le ngālu nei fo ia whia whiolo nā so lulu ia lātou o Ivona a pese mai ngei. Pe ia le ingua whala au ole suka. Vona, si o kua whinge fo. Vai whama vai ange whala au. Oi. Ia masau mai le kā pese ma vai si o kei fo ia vai ange whala au. Laina tuila li whano. Alo whatu mo o tau whaftai le whatasi mai. Ile nei whawanga le whiaf e o ngā ngire ka ronga le puru. Ioi, ia mele au langu mumu. Awara pisa sa yo kei marka ronga kako beves. E aunga e chaushi. Ai chinga ina hai le achi. E o se fale e chuchulupea e mafua mai ona o se vivi. Aole alofa ua pae luaina olo
Whawhiwhianga suwhiwhiloi mo le tātou Port Kalambe. Ia, ma le sunga ia tai, longa i pule, ia ma le tamai tai aso whaia e Sarah. Ia, ma whawhiwhianga le nāpi o ni le tātou Port Kalambe ma le tautua. Le Radio Samoa se furulima iwa tolu amo. Ma na tua le o le whatenu ina le tātou Port Kalambe. Ia, ma le sunga le li malu o le malotu ma wao siki ansiu. Ia, o no lisi o fufuanga le ma alo fia pe o nei le sunga ele alisatini le nei afiafi na te whataruina le tātou Port Kalambe le nā i lesi lua vai aso luma nei. Nei ana minute, ia, ona whatasi mai fo ile sunga le whawhengainga. Pasta Ropati utumapu ma le tawalungaina o le tātou Port Kalambe ile nei fo vanga le afiafi. Ina wa se furvalu minute le wa te alitu le valu mala tutua a le Radio Samoa se furlima iwa tolu amo. Tampuala folima. Amelia Mikaele, se uso ya weta susta, alofatu uso amali nevanga la fiafi, faftele fata simai. Onai fa fianga le na mo tatou le nei fiafi o malulu le kaur ko wa kunge fa talo fatu le tanto Port Kalambe Vitolina anai fa tele fata simai teni mane tele le fata simai le tanto Port Kalambe lo fatu malulu se fu mruia fa tele fata simai le nei fu vanga le fiafi ya male tautua le Radio Samoa se fu lima iva tolu amo Luas furu 2 minute o te le valu a afali tu level wo manatu le asele titi mai lumale a tato Port Kalambe ya ma au na le tu fai fu si malu lu le nei vai ngole fiafilo no winga afalo le valu fa fonga le tato Port Kalambe o le taimi o le filfilinga
Ea, mai ana au na whaafengainga Pastor Ropanti Tumapu le ngata fole Pastor Tavita le vuka. Pea afa le valu le fiafio le so. Fantalo fantu mau te o manorso I fumanuia. Pesa minolina leuta alo fantu whaaftai le whatasimai. Wale mawhai na eno for mai. Se o ufayatu. Tele upu matala. Ua Italia ina. So wai le lofa le mafutanga. A oe maita. O eilo mai ea. Polonga le mafafau. Sofia mafuta ma oe lo pelo. Tino wa vai vai. Polonga le fia vai. Wale manongi se mea e ai. Pa solo pea manatu ile mafutanga. Ilata ua fengainga. Le lufa ua le ngangana. Talela va polonga ilo alofa. Pia mapu ile tunga mau. Wasili le ilo ole ola. Oh yeah. O eilo mai ea. Polonga le mafafau. Sofia mafuta ma oe lo pelo. Tino wa vai vai. Polonga le fia vai. Wale manongi se mea e ai. Polonga le mafafau. Sofia mafuta ma oe lo pelo. Tino wa vai vai. Polonga le fia vai. Wale manongi se mea e
sa o loto mana ua umata le laina muli muli fai iai lau tusi lo sa o loto mana ua umata le laina muli muli fai iai lau tusi Pengi tanga whalasenga lau mawhawha Sili ai o whaia ka Na ku waku oe ke anu loa Whamau lunga Whamingi kanga wofu ma whaise ka whanga Maka maka kua whakasi Whakali ai le whawawa Ai pangale Sanu vale le ka mua au po Au kekou Eke pule lava oe i lolo A saulia i ngā ana Au e ke anu a mau Ma e manga kua a whiga si o ngā mau Losa o loto mana Ua umata Le laina muli muli fai iai lau tusi Losa o loto mana ua umata Le laina muli muli fai iai lau tusi Le laina muli muli fai iai lau tusi Se uso ia tasi sau fo i manisi no whatunga mō tātou le laina muli muli o le tusi. Ia wha umange o ke rei lopo a upo le laina muli muli o le kusi. A whatonu le tu la valu whatano whatu ia ma rina ma sanga le ngata whalera se uso ia malanga teo. Ia le uso fo ia i o sua teo lo whatu mo o lua whafatele whatasi mai i le nei fo vanga le fiafi male tātou Port Kalame. Ua whatasi mai ia au auna le atua pasta Ropanti tumapu le ngata fo le pasta ta vita le vuka. Ia mo le tātou Port Kalame o le tawulunga fo le tātou Port Kalame le nei a fiafio le taimi o le filfilinga. Ia pe ona masani le tautua na auna whawhiangainga le melea si mai le whafonga e se whapaponga le tātou Port Kalame le taimi o le filfilinga. We lead our nation unto you, Lord. Let your glory fill this land. It's your desire, onward come into the knowledge of your love. Multitude and multitude in the valley of decision, waiting to hear the good. Samoa,
mātou si atu lelei atu nu Yesu ia tumu ilo mamalu Olo finangalo ia o mai uma Ile mala malama olo alofa Eto atele ilato Ile vano fili filina Fatali levala Samoa Sawia Yesu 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 Sawia Yesu Samoa Sawia Yesu Matango fia upol nei besi. Samoa. Ole alua ia Yesu le besi ni dawa. Vi ile ali nei foi vaenga ole. Ole fiafi. Ia le fo mo nei foi ava no taua tatou te toi mafuta e foi lunga le upenga te fai langi po lunga fo el por kalame le tio. Se furuma le lima i vatolu ia mo le fawino nei por kalame ole taimi ole. Filfilinga vi ile ali. Mai le na foi vai aso ia se ia o mai foi le nei foi vaenga ole fiafi. Ia le o tatou toi mafuta le anga le leima le fa maoni o le atua i lana tausinga i loutou soifua. Ia e mai se foi lo maolan le foi fiafi o tatou filo iai. Ia e manei o se fai tatou te talo ia o na amataina foi leo le tatou por kalame le nei foi vaenga o le fiafi. Mātou fia lava lo mātou tue fafo i atu ia te oele vi inga. O le wha manu ma le wha fitai mātou te sula ina lo walofa. Ma lo wanga le lei wha maoni lo mātou tua. O leo mau atu le mala malama o le nei aso. Fea ngai le atu nui fea au mga luenga i whaiva lo filima. Tofi matiu te ai mai se fo ina ia mātou whanau ia o onga. Ia mai se iso se vaenga na whapenao na iai le atu nui le nei aso. Le li e mātou whaaftai atu le nei a fiafi. Ia leo mwhaifun toi maua le nei fo ia no mātango fie. O mwhaina mātou toi mafuta i lunga o pe au mga lungalu le ea. Ia mo le toi whauwina fo le nei polo kalame le nei fo i vai aso o le taimi o le filifilinga. Mātou te vi ia oele ia mau pelo mātou o la tulu i mau le malosi. Mai se o lau wha malolonga se o mātou o tunu i nai tua asina sina. Nai mātua mātua le ngata fu i lea o au na mawhale tua. Ia mai se le loa loa le atunu i tupu mai o le atunu. Se i o lava i se ua au pito i titi. Mātou te vi i ai o la o fio i le nei vaenga o le afiafi. Le i o lau te talo i le nei po i anga le nei mai a la o fio nganga ia. A fio mai o e tātou whai polo kalame whaitasi. Mātou te le mawhaia se mea la vaitasi. Pe au noa malau fio mātou te manau mia oe. Le anga o lau upu lava na whitalai e le o le malosi e le o le fita. Ai mātou te manau mia oe nganga pa ia i mawhaia i. Ona mātou mawhaia mea umalava. Fo i atu ia te oe lovi inga. Whamunuia fo i le tāpo inga le atunu. Ai mai so pa anga masani. Mai so i lo mātou tua le whaalongolongo mai se o mātou atunu. Lau whau unga le ali i le whaalongolongo le atunu o le nei fiafi. Mai se fo i ma ualo mātou tua mo le amatanga o le nei polo kalame se i o i lona whauina. Fo i atu ia te oe lovi inga Yesu le nei fiafi. O na o lo suafa ua mātou ole ma wala awa tuai. Amene. Ma amene. Ia whatalofa ma toi o whalofatu le fwe vaenga o le afiafi. Samoa i lau tāpua inga malu. Ia mātou talitonu lava le anga le leima le alofa o lau o le atua i lau tau soifua.
ia ai mai se foi lo ma wana iola fatalo fatu ia au na le atua mautou faletua e le ngata foi lea i ole pa ia lasi le atunu i tupu mai o le atunu i le au faiuta ia ma le au faito fa ia se i ola vai se wau pito i titi e masu nai matua i le lato foi ia vanga tau ia vi ia le ali le fo tatu toi mafuta le fo ia fiafi ia mai le na foi vai aso ia se ia tau no mai fo le fiafi o ina i lo talu mai ilu tatu te toi mafuta fa pene lunga o pe au mangalu le ia tatu te fa ftaia le tua wa ana le se no le tua Wia lava na pui ma leo lo tau soifua. Ia me se foi lo mamalo si le wa tatu toi feiloa ia ina nei fiafi i manu manatu matalitonu o furi faole wa o mala fa aftai fo i le atua ia wa ngafo tero na i masina fo tona ia tuma ia o tatu maftanga ia ona onisi fo i o tulanga ia i ma i o le tino ia aivi ia le atua lana fa malolonga le o tatu toi feiloa ina nei fiafi ia ele ma fai ona fai titi le vinga i le atua fa aftai fo i le atua i lau tatalo o ai lava na tatalo mo le nei fo ia ona ia fa manuia atu le atua i lau tatalo o ai fo ina foa i mea uma i taimi fo ina fata o tolia ni fale mai ia e fa manuia lava le atua i outou au fa manuia le atua fo ia ona le atua mai se fo i outou fale tua mai se o paanga masani na nei polo kalame ia le o tatou toi feiloa i fia ni nei fiafi ia o le vi inga lava i fa fo i le atua fa talofa ma o folo fatu ne fiafi fa talofa tsunga ia sau tatou toi mafuta fo i le nei fiafi ia vi ia le ripati fa talofa fo i le usunga ne fiafi o tatou toi mo fo le nei fo i vaenga o le fiafi le fia ia ma le oli mai le mo le fa ina nei por kalami soi fo ia ma lo ta wata tai ia le tua rice card tai fo i le tua o tatou toi ma faina tatou mafuta ma feiloa i le nei po amen ia fo ina mali e fo i lau saunoang tatou te leiloa i tūlanga o le o mai o le mai o tatou tino amen ai whaaftai fo i whaupopo lau whaaftai fo i le pa ia ma le mamalu yes ia o lo tatou au whaafafonga o e meise lava i latou e masani por kalame o le taimi o le filifilinga toi whaaftai atu e ala i lau te talo praise God vi ia le atua e langona le mawhanawhana ma le alofa o le atua le talo o tangata o le atua amen hei atua i la le talo mo le por kalame e meise foila na au auna a o whaata o tolia ai tūlanga o ngase o le tino amen ia le ua whaafo i le malosi le alofa ma le anga le lei o le atua ia tātou si ila i le atua le inga amen ma le whaafetai le neipo au o le ua tātou toi mafuta i lunga o ngalu mo pea o le ea ia i le por kalame masani o le taimi o le filifilinga whaata lofa whaapito atu i tangata o loo mawhai o na lātou tūri mata ia le nei por kalama amen o le taimi o le filifilinga whaafetai atu mai se fo le uso ia i o elu amen ia stasi uso na mawhetau i ma whaafetai mai le nei por kalame whaafetai atu i lau sunga ana le ailo tau tāpua inga ma lau tau tatalo i le manuia whaiva amen le upomoni lava e vai e whaatau waa au auna ai whaalango atu i lau tatalo le au keusiano tangata Samoa lo lofa i le atua amen whaafetai atu i le nei po ma whaata lofa se au auna foi ia e masani na mai mo ina le nei por kalame whaafonga mai ia vi ia le atua o le atatu tala noa eisia i o le tatu tilo i upo Yesu e mta upo tolu le tusi o Ioane na e to mua le mta upo tolu le tanoanga Yesu ma Nikodemo au te manatu la i le neipo la tatu a mata ma le fai upo se fulu tatu faso soro le anga i lalo ia wa o lunga i fo le vaenga le mta upo pio na fai atu o le tanoanga Yesu ma Nikodemo le na la a mata i le tala Yesu whape fai upo se fulu na tali lea o Yesu o hoi o lea o ao o Israel ai te lei loa e nei mea amen ona tua lena sauia Nikodemo ia Yesu ia leo malama le tala a o le toe tali la Yesu ina ua tali foi Nikodemo e leo malama Nikodemo i meie foi e kua Yesu fa melo leo Yesu ia Nikodemo
O oe o lea o Israel. Ia. Ai whawhiwhenga e leiloanga i mea. A lea o Israel. A lea o. Tonu o le kalesia. Amen. Ia. E lotu o te maa loa le kalesia wharasaio. Mai le Yesu o oe o lea o Israel. E ke leiloanga i mea. Ia. Salo a koe ka kalangisi sa nguanga Yesu. Ke leilope whawhiwhenga whaila o. O a foi kula fongo ye kia o ai. Ia, amen. A lea e ke le malama ia ukala ye fai aku. A e koe whangau. Unga e maua leo le manguia ma e sao le malo. Amen. A wa le mere le fia i loe ni kote. Fai mai pe whawhiwhenga kupuru ngā mea. Ia. O le whangau. A wa koe inga. A lea le wha malama Yesu i le. Fai upe valu e angi ni makangi. Wha solo mai leilaro. Ia. Mai lo leo Yesu, so leo o leo au. Ai fa whenga i rei loa ngai mea. Anga ki au au. Ia. Pio le whenga tā leo le mea. E ma whainga o kako kofi. Ia. Ai a whai o kako kofi mo le kako le malama i mea lea tua. O nga whainga kā leo le kofi. Ia. O na tau ave lea ngā o le upu o lea o au. Ia. Ai le malama lea o au i mea o le langi. Whai upulas furtas. Ia. E moni. O te whai atu ia te oi. Mātou te tautala i mea o mātou i loa. Mātou te mori mau foi i mea o mātou vava ai ai. Ai le talia mai e o toula mātou mau. E whamangingo ala Yesu i la wali ia. Praise the Lord. Ma Yesu, mau ke kaukala i mea mau ke i loa. Ia. Mau ke kala ngoa fo i mea o mako mau ki ngoa. Ia. E le fai masalo saloa le ngā lue ngā le atua. Ia. E le fai kau o soa le ngā lue ngā le atua. O le ngā lue ngā le atua. E ka kaua o ngā alu malamalama. Ia. Wafo i a malamalama. Ma fai le ngā lue ngā le atua o ngā le pongisā lea. Ma le se e kangaka. Wa le mele tupu teimire nei. A fai e le malamalama tangata i le upo le atua. O le mea tupu. E o ka waso ka ngaka Kufisiri. E kufisiri siri. O le whaafika uni ngā le mea le tupu. Langa o niko te mor tangata lotu. Ia. Le ala kau le ofo ke le Yesu le loko niko te. Ia. Ko ia o ao niko ke. Ai le ro niko ke mo mea e kalango ko Yesu. Ia. So le whainga tāla lea. E le whaingo fie. E makua le whaingo fie ali pasta. Paftai foi le tua le ua maua sisi maki kalango ringi po. Amen. Praise God. So angi le upo le atua. Praise the Lord. Praise the Lord. Paftai o le ua esu mai lau su. Amen. Ka kalango ringi maka upulanga o le ofo Yesu. Ia. Ika ngaka loloko. Ia. E loko. Ao. Ai le mamalama i kala Yesu. O le whainga tāla le o le mea. A whai kau ke o le loko. A ka ko ke le malamalama i kala Yesu. Le ko kongo le kuspa ia. E alu pongi sā kako. A kongo fo i o le sire au ala pati e mafuenga whearua i tangata. Ona ele ngata, o le sui tangata o lai saua aia, o lai saua o lai malamalama. A lai saua maronga longa lava malamalama. Longa mafaufau lai. Longa lava mafaufau. Mga o sao aia. Mana o sao aia a tonu le silea vaenga i mafuai o na ratu le tangata i lea vaenga i lea loku ma le mwhaenga ku mau e whialua i solo ma. Ele o malamalama. E o mala keiminge o lai ku ufisiri. Ia vai reka ko ke vawai whama Yesu. O na tali atu leo Yesu whape atu ia te ia. Soli, se o lea wa o Israel. Ai kere i loa e angi mea. O ia o lea wa o Israel. Te pea of so song. Ala, yo se mea wapea. Le mea lea wha matala lai tala noa ia Yesu. Ma ki ofo ia o i lori whawhenga nei longa i mea. O ia o le Israel.
Sa kaunga e ola ifo, ia mai sos kanga ka e ola ifo kongo se ainga o se ngu. E ola e ke mala malama le lei kongo lo ngu. E ke mala malama ko kongo lo ainga le se sau pe pelo e. E le vo se alo loa ka se tu lo sa mo sau fai mai oi o le sudo le ainga ala ngo for ka la mala malama le lei tanga. E ka ua kelele lo ka ko sila fia mo lo ka ko wola ngi la lang. E ka ua ka ko mala malama I mele ka e o ila walu le loko e kaunga mala malama I menga ke e o ila walu le loko ke alo e kaunga mala malama o le loko le mele ke alo e flesa e ke alu ma avela kuspaia ai le so vat o le taua leo lo iloa o le taua leo lo iloa you have to know le mele ke alo a fai la o le kanga ka loko ia nga iloa lea o le sa loko ai leo le aso ai ese me ke algo ai al meme ka kiari pasta ia ele al mas kuspai ai nem fica ngalo ke fon ele vai ngalo ke fon ole ia ole ala e vai le la eu foi Yesu vai ngale o foi Yesu vai mai o Natalia tu ai leo Yesu fa pe atu ia te soli se o le o Israel ke o foi a oi ke re ro ngai ke o foi a na e fa nga Israel nga o va ia o Israel nga e le a wa ko inga ko ngo Israel o le ala va la ka fa mala i o me o le kele nga ka ko ni va ke e o mai e pe vo so fo nga le ta tu te le sika nga kala wa fiku se fulu ka usanga o la vai ngofo la vai ku ofisini male mala po le mea isi a kuari. E koe ngā mea pēr. Wale ska ka hau malake minge fiku se furu kausanga, ongo se furu kausanga, waalu se furu kausanga, e le alu le loku. Lango ka vai ka whapea. Ngofo le fale. Wa koe inga le fale o singale, awa singale urua. Ngofo le fale a e laku le hakua, a e akala ngokula le kusole a vai di sau. E se foi longa filosofia ma le lalangi dai ai. Le matautia le on mele o e si tatu tanga sei. E tu no nei tau te no foi. An tu fala sa mo ia ai o ale lokka. Ia. E se ngofo ska ka le fale e o ale lok. I sa mo ala tau e misa ala no i tua ma. Ia. Vai. Ma losi tele le o tanga te fale sa. O pia la u ka mo wale mele o. Misa tu tonu le taulang. Kau mawale me o langa le o mau ingi. Ia. Kau le o si kanga ka le lok. Ia. Langa wo ti tiro fo ia u sa mo pe a walu sa mo. To tonu a i vai tele ma me o nu ia to tonu. Ia. O kau le o kanga ka le lok. Pe wo la le o langa fo le le sa wa ia pie le ingi fa le ngu. Ngofo le ko le vanga. Amen. Kango nga ma le o langa sa ma sangi nga lu falsa. Ia. A le kala ngo Yesu kanga ka le. O le alu lok. Ai le lo me ye fa ko Yesu. Ele fa ngo fiel nga lunga le ka fa Yesu. Wa fa ka. Ele e pi fo ka ko nga lunga le fa. O le ka fa mala le tangata o mala le ka ka langa me le ka ngo fa ima. Le upo Yesu. Upo Yesu. Yo sa o le amen. Fa upula se fulu lua. A fai wo o fai atu ya te o tau I mea o le lalolangi. Ai le tali tonu mai o tau. Ia. Pe fa pe feo na o tau. Pe fa pe feo na o tau tali tonu. Pe a o mea o le lang. Amen. Pe fa pe feo na o tau tali tonu. Pe a o fai atu ya te o tau. Ai la maka o tio le mea lea. I mea o le langi. Fe mai Yesu. O lea ke fai aku ya o kou I mea o le lalolangi. Ia. Ai ko kere kari kongu fai. O koe fai mai lau sau noanga Yesu. Pe fa pe fea langa o fai atu I mea o le langi. Ia. Pe a fai le kari kongu. Pe a fai ko kere kari kongu. So le kuwhinga kale le kau. Tau ma fai Yesu e fa manino. Ma tau ma fai e fa malama I tangata. Ia. Au ka ngaka leo le loko. Ma Yesu avaku mea o le lalolangi ko kere kari kongu. Fa fea fai langa o fai aku I mea o le langi. Ai le kari kongu. So le maka upura le kalango Yesu. Wa kau fa malama. Ma tau fa manino Yesu. Le pongi sao kangaka. E o le loko. Amen. Ai pongi sa. Amen. So le fa fita uli le tup. E lo loko kangaka. E lo loko le malama.
Lord poringa I le tāua le polokalame ma le tātou. Amen. Whaasoa le upo le atu. Praise God. Nā ngai leo se kā upo le ka ki kalango hai. O le mafo anga fo o le kā o mai lunga I. Yeah. Ka kere o mai e vakul ka loku I ka ngaka. Yeah. Le ai. Ka ke o mai se ia vatu le upo Yesu. Yeah. Ina ia wha manino, wha malama tātou. Yeah. O le kā ua le mea. O le maua Yesu. Yeah. Ko anga loku. Al wha whika uri le maua la uri ia. E maua le loku. Ai le malama I meo le lang. Mai nā leo whai mai Yesu whai pasi fururu. Whawhiwhianga o whai aku ia o koi mea o le lalo lang. Ai le kari tonu mai. Pe wha pe whia fo no tau tali tonu mai pe a whai e le kari kongo koi mea le lang. Ko whai la mea o le lang I le kari kongo. Amen. O le no la Yesu. Mea o le lalo lang I le kari kongo. A waku mea o le lang I le ai. Misi a ko. Amen. A leo luk. O ka ngakai karango Yesu. O lau lok. Lau whafonga le pōne. Loku kai au, loku le fiafi. Ko anga le loku. Loku le malamalama. Ai le malamalama I meo lalo langi, le malamalama I meo le langi. Praise God. Ki o le mea leo i. Langa o le vai keimiling he leo kako I iri pas. Yeah. So le makua sau I luma le kele o le. O le filosofia o le mafau fau o kangaka. O sui ele upo le atua. Ua li liu o le upo le atua. A le upo moni. I le ngā kia fo I kakalango I lunga I. Amen. I le fionga le a Yesu. Ai sea. A wafo e lunga o ka ua le koko kangaka. Yeah. Le a whai ka ke le a vea le upo le atua. E kusa ma le finga ngalo le atua. Amen. O le ala fo le kaka uka kalo. Ma le tuina I le atua le neipol kala. Aua ngai ngā kia le upu. Aua le ufiu fia le upu I se mea. Ai sea. Langa I lungo ka kou le koko ka pe a whai. Ka kou ke le kau kingo mongi. Kau karasa o le upu o le atua. Peila le pōringi. Kala ngoa ku Yesu I meo le lalolangi. Le maa malama. Mailo Yesu. E whawhewhea fo I langa kou karikou. Pe a whai a waku meo le langi. E whawhewhea. Amen. Kau kia I o le mea le tupu I. O ka whai kau ka whapea sole. O le whai a kupuri kai miringi I le kako lalo langi le kau kia. Amen. I tele fo tangata o lo o le lotu. E le malama I meo le langi. Hallelujah. Amen. Pe po sfuru toru. Yeah. E le ai fo I se tasi na lua e le langi. Na o ia na luifo mai le langi. O le ata li I lea o le tangata o lo o I le langi. Le ai masisi. Ma Yesu le ai masisi ngā luae. Le ai sisi ngā luifo. Ngā o Yesu. Na o le ata li ia o le tangata. Ata li o le tangata. O lo o I le langi. Ngā o Yesu wa. Ngā sau mai le langi. Ngā fio aku le langi. Ngā fio mai, ngā fio aku. Ia. Foi ngā fio mai, ngā wā fio mai le lalo langi, a wala mai a Maria. A le kaimi ngā mae a ile. Le whao la kanga ngā sau Yesu e whai. Ia. Ngā koe foi a ile langi. Wha mai la, lei se si ngā ruae. Lei se si ngā ruifo. Ngā o ia. Ngā o le atari ia o le tangata. Ngā o le atari, o lai le langi. Yes. Ngā le kalangoa le kaimi ua. Yes. Waru Yesu le langi. O iei le nganga pa ia ila longei pe wha mai Yesu. Ia. O le a waru. Ia. A winga mai le nganga pa ia. Nganga pa ia so soani. Fe so soangi. Whaatonu tonu. A poto. Lea lae fe so soangi le nganga pa ia. Praise God. Pei for le neipo. O le so soangi mai kako mkau. Kau wha mangingo, kau wha malamala. O le langi. E leo se mea pipero. Ia. Le langi e moe. E moni le langi, e moni seo. Ia. E moni Yesu lea. Ia. Le Yesu lea nga saure lalo langi. Liu tangata, pei o se tangata, a o le atua. Ma he ale ngā luenga ngā sau e whai, fo I le langi. Ia. Na e ngofo le tuta matau o le atua. A o le nganga pa ia le ae. E sau e fiso soangi le au pa ia. Ia. Ma tātou le whanau o le atua. Tangata whaafafonga mai tātou pur kalame le nei pō. O oe o le tangata o le atua. Ta maa le tina le au auna le atua. Le au whainga luenga o whaafonga fonga mai. Praise o God. tātou o tangata o le langi. Ia.
Na ngai le mawhainga pe pelo le upo Yesu i atato. Mai aua le atua tu vale au tau loto. Yes. Whātua tua i le atua, whātua tua mai atea. Mai kele me ngofo ai. Keli. O maka penga i le atua. Ia. O maka penga i le atua me kako ki ngofo ai. Amen. Au kako. Pau war kako me whai. Karia Yesu e whai mari. Yes. Whai ma whaola. Ku mau ai. Ia. Wha maongi ai. Whai mai le kala Yesu. O le tu mau e o le ngata anga. Ia. E whaola ina. Ia. Whai upe se furuwha. Praise the Lord. E peo na si tia i lunga i mose. O le ngata i le vau. E ao ina whapea. O na si tia i lunga. O le atari i o le tangata. Amen. Sulima. Sulima. Ina ia maua. Le ola e whavavau. Ia. E i lato uma. O e whatuatua i a te ia. Vale mangai. Mai whapeo ngasi kia i runga i mose le ngata. Ia. Le vau. Ia. Mai e whapeo ngasi tia le atari i o le tangata. Whai mai lea. E ola le kangaka. Whakukua. Ia te ia ma ia maua le ola e. Maua le ola e whavavau. Whavavau. E i lato uma. O e whatuatua. O kale mangai. Amen. Whatuatua. Le a fo koe saut whakukua. Whai mai e maua le ola e whavavau. E le tangata whatuatua. Ia. Wansa e whakukua i le atua. E maua le ola. Maua le ola. E le pepero le upu. E le mawhainga pepero. E le mawhainga se. Le upu lea langa le upu o Yesu. E maua le ola e whavavau. Ia. E i la tau e whatuatua i ati. Ia te ia. La se sikala i lunga ko naka. O le tali ma le tau i fo i le tangata whatuatua. Le ola e whavavau. O le tau i lea e maua le tangata whatuatua. O le ola e whavavau. Amen. Mai e peo na si tia i lunga i mose o le ngata i le vau. Whai mai le kara o le maangai whai mai e ao. Lo winga o le me kaung vai. Whai mai le tala tuspa ia e ao ina whapea. O na si tia i lunga. O le atari o le tanga. O e si kia nga. E si kia kako. Amen. O le awala leo le kau wha malama i Yesu nanga upu le tangata. Ia i loa le kangaka. Le ka kaunga ia si tia. Awala si kia kangaka. Si kia Yesu. Praise God. Le whai mai le mafua wha mai le a whai le. E pei o na si tia i nunga i mose o le ngata i le vau. A kongo le awala lea. O le mafua anga le ngaka ngoi mose si kia le ngaka i da whai le. Si kia i nunga le ngaka i le vau. Inga ia mawhai ngakako. O le whakai ka inga lea mo kako. Le lai wha pionga si kia e mose le ngata i lunga i le vau. E pei ona si tia i lunga e mose o le ngata i le vau. Whai mai lea, e ao ina, e wha pe ngā fwoi kako. O le mea fwoi ngā i kaunga ko whaia. Si tia la tari o le tangata. Amen. Si tia la tari o le tangata. Ia. Amen. Praise the Lord. Wha mai lor wha suma lima, ina ia le whano. Si tia le akari o le tangata, ina ia le whano, sulima. Ia maua le ola e whao. Ina ia le whano, le tasi e whaatuatua ia te ia. Ia maua le ola e whaa mabau. Suluongo nga. Se fuluongo, suluongo. Awau o whapea lava o nā lofa mai o le atua i le lalolangi. Wa ia au mai ailo nā tali e to tasi. Ina ia le whano se tasi. E ko koe sau i le whaatoatua. Ina ia le whano se tasi e whaatoatua ia te ia. Ia maua uma e tātou o le ola. Longa winga. E so se tangata. E so se tangata. E leo whaapiko le. E leo whaapiko le au mainga le atua. A kongo le waenga le ngau ngā wa Yesu ngā ia wha malama. Me voi le ofu wa Yesu ia niko temo. O ia o le Israelu. Ai leo malama i le mea. Amen. Le tā ua leo le fionga pa ia le atua. Sole. E ka awa ke rol kako mamlama ina i awangi. Awangi kai se inga kako. Awangi kai se. Awangi kai se ina i tātou. Samoa. O le wha malo si au. O le kusi pa ia lea.
O fa mai mangai me vole fa malo si mela poskolo Paulo nga le kusi mo kon ngikom ka mo. O le mata upu le sato. O le valea. O le valea ye o male e ka ko ke le valea ile. I le sato. Pe a fai ka ko ke long ka ko fa mo la langal kala spa wo lo manatu ia te auto o manatu le manuia ai le o le malaia o mangaku ia lai mangaku ia le ko ia ka ko o mangaku le manguia o mangaku le ko ia o le manguia le mangaku ia amen o le mangaku foi le to lai manatu ma ia le to ia ma o mangaku le manguia le o mangaku le malaia. Mai la le apostolo Paulo o le manatu le o le mata opu le satolo o le vale ye o malaya ma le manuia i e ua fa ola ina le ka vai le ka le ka kom ka opu nipo a wa fa pe lava la nga lo fa mai o ia i le lalo langi o le awala le nga ia au mai ai longa ka di pele to tas o le awala le au mai ai le tualo na tari pele to tas fa mai lo kala ele falo se tasi so se tasi fa tua ia te ia mai lo kala spaya ele fango e ke le losi pe a fai ke fa kua i lo ngaro vai le mangai lo fa mai fai pule suma lua a fai wo fa ya tu ia te o i mea o ni lalolangi ai le tali tonu mai o tou pe fa be fe lango ko ka kongu i mea i mea o le langi ele ai foi se tasi na e lei foi se tasi na lua i le langi. Na o ia na lui fo mai le langi. O le atali i le o lea. O le atali i le o le tangata. Amen. Le ngā au mai e le kua longa kari pele ko kasi. Au mai e le kua mai le kua. This is my son. O lo wakari pele lea. So se kasi e wha kua ia te ia. E le whango le ngakaka. Ai maua e ia o le reward lea. O le tangata whaatua vai ka kau le manga ia. Kei lo e reward e lea kua kanka whakmoko. O le kau i leo kanka whakmoko lea. E ke maua o le ola e whaavavau. Amen. O le kalakus pa ia leo se. O le kua leo se kanga kai kalapero ai. O le ngapolo misi lea. Amen. O le polo misi lea ko mai awa wa whapea lava o nā lofa mai o ia ile lalolangi na ia au mai ai no. O le lofa leo le atua. E o koe wha mangaku mai fo i mō tātou. E o koe kai au koe wha alongo fo i a leo pulea. O le lofa leo le akua. Leo koe a e moe ngei po. A waku e le akua lo wola kai au. O le lofa ngā o le akua koe a. Mo koe au lia koe ka kau la skofi. Amen. Wa langa le kau ke kalango i le solulu. Ai ka kau ke le ilo la skofi. Amen. E ke le ilo peke au lia ku kai au. Kai mile la moe a koe ngi. Apati. Amen. A o le alofa tau muli moli leo le atua. La hawai kau kalai kusi au sea. O le alofa tau muli muli o fea lawa ke alu ai. O la lawa muli muli le alofa o le kua ia oi ma. Ma kako. Praise God. E leo ku la fo inga kako le tu. Le la kau ma fai le upo le koe. E kau moli moli ani ko temo. Amen. Langa ole e leo malama ni ko temo. Langa a fango leo langa ngi ko ke a fango ko kasimo leo nga ko me ako. Ale fina ngalo le tu. Ia maua o mai kako le. Le ola e whavavau. O le mea lenga mafu ai nga maliu Yesu. Mea lenga mafu ai nga maliu nga au mai e le kua longa kari pele ko kasi. Ai sea, whamai inga ia aua ngei whango se tasi. Amen. Ina ia aua nei whango se tasi. A ia maua umai tātou le ola e whavavau. Le whai le fiku le whamai. Le whamai kala Yesu ya Nikotemu. Aua e ke ofo. Aua ke ofo ila ukala le fayaku. Ai sea, whama Yesu, aua ke ofo, langa ngau fayaku a yake o kai muamua. E ao ona e toe. Whanau. Amen. E ao inga e koe whangau. Langa a whapeke e kakau ke usi kai le melea. Onga kakau le koe kufi siri lea. Onga le mawhai lea ngai koe kufi siri. Onga e loku malama lea. Ma e mau ki ngole me e alu iai lau loku. Yes, amen. O ngai mau ki ngoa leo le me ke kinga inga ya so uba ke alu. Ngai vai ke le koe wha ma singo. Wa e loa le me ke kaunga whai wa e wha mahongi. Wa e loa le me ke alu iai kei me wala au ma iai le koe ia oi lo so i fua. Amen. Wa mau ki ngoa ke alu wa i le langi wha mai Yesu ia Nikotemo. Au o e ke ofo.
Awa mafua fo ngofo Nikodemo, ole le malama. Ole au ngani le ale upu ni fiafi mo kako. Amen. La ngai mafaya nga kako loku ala kako kia. Loku le malama, loku le loa, e kere o le loa si simea, o la ke le loa ko kongo le loku, o me vola ngai alinga, e ke loku a ke fa singo. Ale me su, se o ke ofo ya ke, la me ke sanga fa ya ina ngamea. La me ke o me nga ko fa ke le ko fa ngau. Amen. Maka kuol mele la makanga le kusilea. O le whaalongo. O le launga Yesu nga whaalongo ai Nikodemo. Mai la ai mo o le loko Nikodemo. Ua lewa nga fia sawe kau mai. Nikodemo kau mai a Yesu. Le mea nga whaalongo ai ma mea nga wa ai ai. La nga fo i ele i wa ai a Nikodemo kusi o kiri mela i loko ai. Amen. Ele i wa ai ai Nikodemo. Ua kei Nikodemo le pole. Kule oki. Makau kia. Savali le pipili. Popular kawaso. Kau kala ngungu. Ai kau kia. Ai fa mai Yesu. Awa kia fo. Awa kia fo ngā mea. Le ka ua mai Yesu. Leanga ngō fa yaku yaki oe. E ao ona e toe whanau. Kau wong whanau. E ka kau ngā whanau. Anga paule o le mea. Pauale o le vaenga. Lailo ni Nikodemo. Ngā o le whanau. Nga ole fa nga wale la le winga kala pa wale ole va nga la sila fia ngi ko ke mo longa longa ko nga le fa nga wang fa nga mo manga volonkinga se upu de ile koi fa nga vo winga ele mala fa Yesu ole meleng o fa ke awa ke ofo al ka wala nga ka ko fa longa longa le pole ka wa yo ka ko fa mo la lo puso ma Amen. Yes. Kala Paulo ole maka upu sa ka ole vale ye o mala ya Male manuia i le kangaka ua faa o la inga i le satolo. Wa vai kako in. Amen. Ora kai mea ke faa o inga, wai manuia. Kai mea ke karia inga i ne upo le ali. Karia Yesu le marima faa o la wa. Wai manuia. Ke ne koe kaua se malaya. Pawana kala kusipaya. O le mata upo le satolo. O le valea i e o malaya. Arman kusipaya. E ne o kako kangaka o le malaya. O kako kangaka o le manuia. Langa la oi loi le ku oi loi le ku o ka ko ka ka manguia ai le me fainga ka ko lo le me le pe fai ka ko ke le ka wa o ni ko tembo le ka ko amaka ya le amaka ngol kusile ka ko fai ka winga mai ona tali to Yesu o fa beatu ya te ya o oi le wa o Israelu ai te le i lo e nei Amen. Praise God. o le la ka mo fai ya Yesu e wa langa ka wa foi le me ka ua langa kako lo loku mai au la fa kai de kuai I mea nga kako amaka mai ai ma lo loku mai ai ma ka fai mai kako langa I au nga le ali ima ia fa kai de ko lo kako lo ngisol e au ka mai su e au lava na toi fa nau lo wingo le fa ngau e o lo ko fa ngau e au lava ona toi fa nau Amen. O le mea e ka kaunga whai, e leo se mea le ka kaunga whai. Kauang kupu mea. E ka kaunga kupu. Mai vele amakanga. Tali atu Yesu wha beatu yati. E moni te whai atu yati oi. A le toi whanau le tangata. Amen. A le toi whanau le tangata. Mai lor kala kusipaia. E le mawhai ona ilo e ia le maa lole. O le atua. Pe a whai e le koe whanau. Ale finga ngalo le ko wala kai ole awala le ke enta le malo maka wai o le tangata le malo le ko ele ma faida nga ka wal ka nga le malo pe fa e ke le ko fa le mana le la respect e Yesu de ko temo e ao ona e toi fanga ai wa ki ofo awa ki ofo awa ki fa singo ia la ia masalo la mala le Yesu le ia o ngole o pe ka ko ma fu fa pe ngor ka ko le mala ai a mala le ka fa mala le ai ke manga o mia Yesu ia point ia ka ko ke manga o mia Yesu o le point le ka fa Yesu e mori mai I ka ngaka uma ka ngaka lo loku Amen. Ka ngaka life fia le loku e o vol ka ngaka le loku
O le manga onga leo Yesu. O mai. Maka kusu le isaia. O ko uma o e fia feingu. Ma Yesu o mai o al kaka lengi kupe. Ma Yesu o mai. O mai. Avaku le vai lea. Amen. Le manga i le upole kua ni e fia fia. Fa ma Yesu i niko temo. Au ai ke ofo. E fa malulu aku pe fa wasasi sa ukala. Wai le pe ka ko ma fo fau. Ai au ke ofo langa o fa ya ko la ukala nga ke ke e ao la va nga e koea. E ao na e toi fa na. Langa fa ye de ko fa nga oe. Amen. A fa ye de ko fa nga ka wa. E ka fa ma ele ma fa nga kai lo le. De fina ngalo le ku. O le fina ngalo le ku. E ao nga i lo le malo o o ka ngaka le malo. E au nga kako iloa, ia kako loloku, ia kako feola ngina lo langi o lau kako iloa, o kako o tangata o le malo o le langi. Amen. Yes. E kaua kele. Lo walu le loku ia iloa o oio le tangata o le malo o le langi. Amen. O nga e wha mahongi nia. O nga e alu le ke wa e alu wa ku a kolo wo langa a koa a le kaua le tātou te mana o mia Yesu. Yes. Yeah. Tātou te mana o mia. Paua le o le mea le kaumu le moli Yesu. Ia mawhainga mana malama ni ko temo. Ia mawhaina mana malama ia ni ko temo. Mai o le alofa le o le atua. O le alofa le o le atua. Mai tfai mo sufitu. Awa ele ia wina mai ele atua lo natali i le lalolangi ina ia fa sala i le lalolangi ia fa aula ina le lalolangi ia te ai ia Yesu. Amen. O le awala le ngasau Yesu ele isau Yesu e fa sala. Ai ngasau Yesu e la veai ma fa aula inga mai i tātou e ala ia te ia. Amen. Ma Yesu awa. Awa ele awina mai ele atua lo natali. I le lalolangi ina ia whaasala i le lalolangi. Ia whaola ina le lalolangi e ala ia Yesu. Amen. Praise God. O le aunga atoa leo ringi po. Yes. O le mea lenga ofo Yesu ia niko te mo. Ke ofo. Me so ke ofo. Use ofo alofa Yesu. Ofo alofa Yesu le ngeia nganga kokasi. Le leva nga ola mai ko kongo i sala elu ai sawe fa pe Yesu ai mo leva nga scholarship ni mala mala. So le ai sawe le pong i sasa ke le pese la uma fala. La ko mo fa Yesu e moli le. La nga la foi sawe le nga loku wa de finge foi le Samaria le. Fa ke Yesu me le vai mai Yesu mai af mai finge Yesu. Wai mala mai o le ukaia o awole. Samaria. Wai mala le kula fongo sanga fe ave. E sa wa Yesu la yo la fi ele. E kula fongo. E sa Yesu ka o Yesu. E wo le va ka unga. Amen. Le mala. Ole afo yole. Ole wala fo ila le ka mo fa Yesu e moli ya ni ko temo. Ngai mo fa yonga. Fa ko ila lole. Ai am fa inga fa mala mainga le nganga. Ia ilo ona o Yesu ai. Are mai ele sa Yesu fa sala. Le sa Yesu fa sala ka ko. Le sa Yesu ko fa proposition sala. Ma sa Yesu fa sa loko ka ko ma. Sa Yesu me fa o kanga ngai mfa fa o inga ka ko. Mai lo kusia yoange mo. Au la to uma oena. Tari o iema. Fa to no na sofa. Mai lo kala ku spa o ke vaku ia ile. Le mluia. O ke vaku manguia le alaia. Le lo ingo, le lo niko temo. Le manguia le lo niko kemo le ofo a Yesu. Ola iko kongo isala elu. Ai le mala. Amen. Praise God. Al ta wale ole upole atu nei fo fa mala mai na ta tau. Ma ka ko mala le upole atu. Amen. Tātou tonu le alofa leo le atua. O longa alofa lea. Me verkala la poskolo Paulo le mfai se metasi. O le oki o le ola o le. O amia uma la ka ukala mai kuspa ir kusinga loma.
mai ele mawhai e se mea kasi o ngā mesea mai e kākou ai lo ngā lofa. E le mawhai e se mea tasi. O ngā whākeke e se inga i kākou. Ma lea lofa tū noa o lea tū. Amen. O lo ngā lofa lea. Laia, lai kau moni mori ani ko temo. Ela meisu, awa ki ofo. Maa ia. Meisu, awa ki ofo. Sam, ngau whai aku ia ki oe. Awa te ofo. Langa e au au ngai koe. E au lava ngai koe whanga ufo inga. Leo kaku whaalongo le upu le upu a le atua le fiafi. Awa ki ofo, awa ki ika. Awa ki ika, awa ngi ke, awa ki whaamisingo, ma awa ma kero whaamisingo ko ai. Amen. Lo kam whai e, whamalama le upu a le ali. Pe yung kaukala Yesu ia ni ko temo. Ki ofo ia awa lewanga loku ka ua ngai. O ngai kere o malama o ngai ke sawali li pongisa. Amen. Whawhelanga nkou kari kongu i me le langi, pe a whai ko kere kari kongu i me o le langi. Aisia, o le kuanga whaia le langi ma le lalo langi. O le kuanga whaia le langi ma le lalo langi i longa maka isau. E le whaia sesi. Nga whaia e le atua le langi ma le lalo langi. Praise God. Amen. Yesu nefi pastor. Praise God. Thank you, Jesus. Pe o fai upules fuluono. Yeah. Fina ngalo o le atua, awangi kako whanga. Aua nei whanga. Se ale au ngā o le kako loku. Se ale au ngā tate alu so o le lotu. Yeah. Hai ka kere maua le me lefe mai Yesu. E maua e kangaka o e whakua kua i ate ia. Amen. Aua nei whano. O le ale me maua, o le ola e whakavau. O le tā ua fo le o le neipol kalame o le taimi o le filifilinga. Mō tātou. Yeah. Ma te leo whamasi no se lotu po le alava. Yes. Pau ale mea le ma te tau mawhai e mo mori atu. Na o Yesu. Tātou te mauai le ola e whaababa. Amen. Praise the Lord. Pe mai leo le upu le atua pe on whai atu lana au au. Whai mai au tele i sau e whaasala le lalo lana. Yeah. Amen. Ahenga o sau ea. E whaola. E whona whai atu le mta upu le sa tauro le. O le valea ye o malaia, o le mana ye o whaoleina. Amene. Sa tauro lea. Ele se me o iai. Yes. Ua na o se sa tauro. Ia. A wālainga manguia le sa tauro. Ia. Wālainga ye le mana le sa tauro le. Wālainga ye le pa ia le sa tauro. Yes. Ona o le tangata na tau tau ai. Amene. O lona ingoa o Yesu. Praise the Lord. Wa manguia la i onga o Yesu. Amen. E o la i a tāua. Yeah. O le kaimika ke paia i a Yesu. Praise God. O mai le ola, o mai le manuia. Pei fo le tala sa kaio. Ina ua alu Yesu le fale o sa kaio. Whaola ina ai sa kaio. Fai mai sa kaio, o mai le whaola tanga i le ainga le ngei le aso ngei. Onga oi, ele o le loku nga o ya sa kaio. O Yesu nga alu le fale o sa kaio. Ia lan tala no atu. Ma ke le o mai e. Whapea ko le loku e ale ai. Pau ale mea le mate o mai ai. O Yesu ia te oi. Ai alu le oi lolo. Ia. Amene. Alu le loku. Ai a mau o Yesu. Langa ele ai se uingo le lotu. Ia. E pei o niko temu. Nga alu niko temu le loku. A o niko temu le loku. Ai le ai se Yesu le olanga o niko temu. Ia. O le mele lenga misi e niko temu. Praise God. Misi Yesu. Le fa ya kur fanga u fe mai. Fa fenga fa ngame. Wo ko inga ele vengo ko alu mga volo ki nga wo makua. Ia. Merkala Yesu niko temu. O wai ke o fora ngai ka ngai fanga. Ia. Me le malisi nga sa ngwa nga fa. E angil mo kangi le me ko ia. Ke le ilo fo le me nga sa ngwa. Ia. Ke lo mo ka ki nga o le ku le me lo makang. Fa ko ai lo le makangi le sa la sa sai. Ngai ke vai la yang yang ai sisif. La au. Ai fa lo ngai lo kingo ai sa viri ka lo kingo. Le ai mo se kingo le makang.
Ai a o nga malolosi makangi e kalepe makangi me malolosi e fale ma mea uma. A o nga kangole makangi e asu uma le lalolangi. Ai lese kingo. Ia. O ia ka uma ia ia kako. Le makau kia ke leo le atua le kau ke au nga ia. Makau kia. E fai aku ele mea nga fai le nga fai o ia. Ai se awa fai ai fape. Ia. Amene. E ala le ka la ngoa ma ia Yesu ia tato. Kako uma lava. Ko fua kako uma le loko. Ai pau ale mele sosong ia kwa te mo filfilinga. Fa tanga lo la Yesu. Ia. Amene. Fa afio Yesu lo loto. Fa ngofo Yesu ko kongo kako. Talia e fai mali. Talia e fai mafaola. E mawhainga kako wiloa yes o Yesu. A ole talia ino ia i totonu. Ole ngā luenga e fai e le anganga. Lenga kau moli e Yesu ia Nikodemo. Nikodemo e ta tau lava ona e toi whanau. Awa makua Nikodemo le loko. Yes, yes. Makua longa o langa a o i ko kongo le loko. Ai le Yesu, ele ia Yesu. Misi Yesu ia Nikodemo. Amen. Le fulea tara noa tua li neipo. Praise God. A o e alu le lotu. Whatanga Yesu. Whaafe Yesu ia oe. Se ilua lo loku whaakasi mai Yesu. Mana tua le upo le tuspai. Whamai o lo sa ili le ta ma. Ie ta pua ia te ia i le anganga. Ma le wha maon. Ile o sa ili le ta ma i se loku. O la sa ili i le tangata. E ta pua i le anganga. Ma le wha maon. Ata ka pua inga ngā lesu e Yesu. A ola yaso ka kouloku. E lesu e Yesu ingo ka kouloku. E su e mai e le atua. Po le anganga o le atua. Le tangata la ta pua i le anganga. Sau le anganga o le atua. Feiloa i mo le tato wanganga. Mo ka kou wanganga. O nga maua leo le mea ta o le tapua inga. Wha maoni. Amen. Langa ale iai le anganga o le atua le tapua inga. Poi ale iai le anganga o le atua maa uma oi. E le ai le wha maongi le kakapua inga. Ai fisiri mai eisea. Nanga ilo iai le atua. Alale me lo aiwa iai le atua. E te langona e lo loto le iai o le atua ia oi. Amen. Wha ale anganga. Nanga whae mai e moli mau mailo na anganga i o tātou anganga. Tātou o le whanau o le atua. Sa moa e mo leo whafonga le neipo. O le mana iei o le fionga le atua. Le tala no i le tangata o Nikodemo. Yes. Tangata lotu. Ma le whaingo fie leo le vatu le matau. Nanga le vatu le matau upu ia Nikodemo. O le tangata e alu le lotu. Ai le o maua Yesu. Le o fwela ia kako. Kako o le lotu o le fesiri. O maua Yesu. Ua afe Yesu ia oi. Pe ona whaafe Nikodemo. Ina whaafe fo i sa kaio. Te leo tangata na lato whaafe Yesu. Ai sea. O lai o le loku. E leo whaafea Yesu. E leo maua. Rana me kaunga whai. Kaunga maua Yesu. Ma Yesu kere i sau e whaasala. O sau e whaolaina. Whaolaina. Io, wale maangai. Alfa pesuru ongo foi mai. O le alofo le atua le finangalo i whano. O le mea makau kia lea. Ia loku. Awangi i whango. Awangi i whango. Aua nei whano tātou. Ma tātou lo lotu. O le whingkao le mea. O lo ualu le loku ko anga e loku. Aso sa uma. Ai oki. E whango. E whango. Ma fua i sea. Pe ale a Yesu. Ale a Yesu. E ka kau o nga iai Yesu au waronga i whang. Whātua tua iai. Wale whai ngofi. Kaua inga e whakokua. Yes. Nga le whai mai. Le whai upule se furu rima. Ina ia maua le ola e whakavau e ila tō uma. O e whātua tua. Ia te ia. Wai le maanga ia. Ia maua le ola e whakavau. Ka ngaka whakokua. Wa lava lau whakokua. Kari kongu lau loko. O mai le ola. Kau kingo lo nguku. O le amia kongu. Mai le whaingo fio mea le atua. Amen. Kau anga e kari kongu. Kau kingo loa. Confess. Yesu o le ola. Yesu o le whaola. Yesu o le tupu.
o te talia oi le whātutua. Ia, amene. Mawale ngā. Nanga le menga ngā whio mai ei. Ngā sau inga ia. Ia whaola inga. Le lalo langi. Ia teia. O le mea le au whaafonga le neipo. Tatu porkalami. Whātutua nei ia Yesu. O aso le te nei na wha umalo wha pe atu. Tato wo ia Yesu. Kuku sa mangei. Ka ko wo ia Yesu sa mo. O le kali le ngao sa mo. O le kako kakalo. Ma le kako mga ngao. Ia kulai le manguia i Samoa. Yes. Kau ke le mga umia ngi mea whale kong. Kau ke mga umia le manguia. A le ale me mawai. O le o ia Yesu. Kako wo ia Yesu. Le ale me maua ia Yesu. E maua le manguia. Le ale me maua ia Yesu. Kako ke le whanoi. Kako ke le whanoi. Ai kako ke maua le manuia. Aleluia. Pōwho lalini. Whaai ut pol kalame. I le whape atu. Tato wo ia Yesu. Amen. Mai ale pese si whaiwhia o whafo. O ia Yesu. Samoa. Whai ngō fia o ngā launga. Kako wo ia Yesu. Amen. Kau ke manguia. Kau ke maua le whakua kua. Maua le ola e whawawau. Pea tato wo ia Yesu. Pastarela o te talo wha. Amen. Praise God. Whawhetai Yesu le nei. Thank you, Lord. Lei se si me tali ei Samoa malona tunu. O le watu ia te oi. Whamanuia si o mātou wa tunu pele o Samoa. Father, we thank you. Whamanuia i ona tai tai. Father, we praise you. O e fo i saunia tangata. We glorify o tangata o lau fio. Whamanuia le au whainga ruenga. Whamanuia nei le tio. Whamanuia le alu o lau. Thank you, Jesus. O e na whaalongo mai le nei po. We need you, Jesus. Talo whamanuia i lātou. Hallelujah. Nei e whaafe o Yesu. Mātou te le whanoi. Praise God. Mangalo i mā uoni au na vai ma le whaatau wā. Ale mātou te talo kawa i mātou umai lau toto. Yesu ma whamanuia. Thank you. Ile nei a fiafi whamanuia fui lau au no tiute. Thank you, Jesus. Fo i atu le nei po ia vi ia lau o fio i mea uma. Praise God. I lau suafa o mātou wole. Mata talo atu ai. Thank you, Jesus. Amen. Praise God. Amen. Amen. Ia, Samoa ele tu. Amen. Tātou po kalame nā le nei po. Amen. Taimi o le filfilinga. Praise God. Asa, ale se lotu. Ia hafe aku ka loko. Amen. Numero 5 Mason Avenue. Ia. Ia, aduak. Pea ngā whai aku Yesu ni ko temo au e ke ofo. Ia. Hai alako foi au e ke ofo. Ia. Hai ofo i me whai e le atua. Amen. Ke mangui ai. Numero 5 Praise God. Pastor, lale ke treso le mea ngai. Pai loi foi le atua. Ono iwa le numero le treso lo whai kako sauinga i ngā Rose Bank. Whaafsanga i kongo a maleteri o rei pe a whai o ngai ke ngofo i ngā West Aukilangi. Ia o rei lisi ku. O le whara loanga ke ala whakau i mea ai. Le ke whakau i aso saa. I aso saa uma. Ia o lesi nai ku. Ia o ngai e loku. Ke le misi e whai ngofi e. Ai a whai e le aise loku e alwei. O ngā lai whai loku ngā. La kule ka loku. Ai a whai o ngai aise loku o ngai ke alwei. Wha maungi ngā loku. Wha maungi ngā loku. Ia wha manu ia tele le atua. Samoa ni nei fiafi. Nia fwoi tō whanga nei pō. Ia e mai swere sunga ia sau nei pō. Ia wha manu ia tele le atua. La whale teimi wha mai aina le tiute. Ia tausi pēa lau soifua le atua. Ia e ola au na pea mo le tautuaina o le atunu e ala i le leitio. Ia whamulia le atua le fiafi o na suafa Yesu. Whaaftai. Praise God. Oh
O nai pese le nā pe o nā tawalunga tuaia le tātou porkalame mai ana au na whawhiangainga. Ia ma le la tautua le nei fuivanga le fiafi. Ia ma le tātou porkalame o whaingoa ina o le taimi o le filfilinga. Ia pe o nei le tautua ia ale sunga le whawhiangainga a pasta ropati utumapu. Ia le ngata fo ilea pasta tāvita le vuka. Whawtaile anga le leo le tua o te whawhusia. Ia le soifua manuia, ia malana wha malolonga ilana au auna, ia pei ona tue taliu mai mo le tātou porkalame il nei fo ia fiafi. Apta ile atua ia ile wha malolonga ua tue fwa ilana au auna, ia wala ma fo ile tātou porkalame pei ona iai. Ia ale ngata fo ile ala wavalua ma le sunga le whawhenga inga pasta ropati tumapu, ia ma le palawina mai le atua. Ia ala le fola ina o lana fionga, ia awa ia sianganga ua vai sianganga ua whapena ona tau whamamulu ia o sianganga ua whamamulu foi ia po sianganga foi ua makua whaale kongua li nei teimuru soifuanga ua tātou i o le tari li nao tātou lena tauala mai ia la fionga pa ia le atua ma laungaina ana au na o le tātou foi lava ia Yesu o le tari li na ele isi simea ioi po le ale o ringa ila lo langi ma le kero ngi me vesi e kaku o le tali ale na o le tātou toe fo'i ile atua. Whamanuia le tua ia na wauna ile toe tali wantu mo te malawa ia pui fo'i malavea ila ua au toe tali wantu ia i mo te malawa le neia fiafi te mo sesi whapopongo le tātou por kalamele na ile a solulu o le vai aso a sau pe a tātou ulia ile alofa maleanga leio le atua. Nai wo manai paanga mafuta mai le nia fiafi tue wha tano whantato porkalame mo oe. Yesu e sauhani e ai mase sina o manu ole langi tale lava e nofo to atasi tunga mau sio mia e funga ola
Patalo fantule tato por kalame ya Samoa sa Puchapi. Tato wole ma tato panga le mafuta mai I inkia. Iwe alo fatu ya tato fa no fa tasimasha wole ile va intia le sa ma wile ola ma soifu ia ona itangata lua se la montupu ia angale leile tu mo to umalava amelia Mikaele fa tele fa tasimai ia le ngata fo ilea ia fatalofa ma fa manui atu ia malolongo le depo ia ramle mo mai clen ine salofantu so fa tele fa tasimai tiresa ene ilungo le tato YouTube channel ia matalena Vito Mikaele alofatu fa tele fa tasimai le tato proclame Pastor Soane matanga ono alofatu malol so ifumruia fa tele fa tasimai mai fata fe ministry fata no fatu malole so ifumruia ya te otole ne fo ya fiafi Mama se avenga beata polo le bafata Io tatina peoni io fiete tu fai ai nasi tatu Wale tu oina ne ala fole tu I saw you to fai you I am the one is here to do Mana tu fai le tavai baba e si ona fu Ele so fu ole sami Sei lo Mama se avenga beata polo le bafata Samoa e manatua ona ideo leo ana idoa Ile kuina o to wala la fana Aya o tu susuena Aua e o soilo mita Engalo ya o ele o fipe a polo mena Awelo to fie Ua e ama fua matano Me fua Mama se avena beata polo le bafatas Ole penino tia fau Fafifianga le neia fiafi fatalo fatu ti sinapati Ame soli le mafuta mai manuia foi mano longa le nei poti resa Aftel fata se mai le tanto por kalame na wato iva bidute na tale ol se fulu Ya o banato le taulunga ina o le tanto por kalame le neia fiafi ma le tautua
le Radio Samoa sfulima I vatolu a mo whapatele whaatasi mai whapatei fo I le taliaino le tautua ia I le nei fo ia fiafia maisio le nei vai aso I porkalame wha solo o le tātou leitio ia wa ia le so tau au ma le tātou tinu le whengai I mga luenga manuia tele mano longa po oi manguia fo ilau kapua inga po ile aunga ke kapua ia ai ia wangi palau vale sisi o lale ungor ka alonga ngangi kapua I fia kau taplu Amelia Mikaele le lei alo fatumo e mor pesele nei ia taulunga tole tanto por clame ia manuia tele malolonga le nei po manuia fo le nia fia Amelia pesele nei mo ia mai lanto malava pe ona maua male tanto por clame sausi fanua seu fa soifoia